Rusiye ücretli askerleri sahte ateşlerni aça, bugün saba Donetsk süzgüç stantsiyasına ateş açtılar. Obyektte taba Ukraina Silâlı quvetleriniñ bölükleri tarafından ateş açıldı. Bunı ateş toqtatuv nezareti boyunca umumiy merkezniñ ukrain zabitleri bildire. Ukrain arbiyleri iç bir kere ateş açmadı, dey ukrain tarafınıñ temsilcileri ve Rusiye zenaatdaşlarınıñ beyanatlarını nevbetteki qalplıq olaraq adlaylar. Yaqında ise Rusiye ücretli askerleri Marinkağa minaatıcılardan ateş açqan edi. Cenkâverlerniñ işğal etken Donbasstan 20 kilometr uzaqlıqta yerleşken qasabadır. Ateş aqşam edi. Buçuqtan saat 9-ğa qadar sürdi, dep bildire rayon memuriyetiniñ reberi Vladimir Moroz. Bugün sabadan başlap Marinkada qurtarıcılar ve taqiqat gruppası çalışa. Patlamağan mayınlar tapıla.